Paitsi Alex, Enrico ja Rasmus. Minkäsi meillä on vaata Surala ja Kontsuun. Siellä on yksi Otsijoon, siellä Kylejäjoon ja kuitenkin Kaistijoon. Ja vain, vaata. Näette kaikki, jah? Miten me kaikki teijät? Ja nyt Märten, Henri, Chuk, Max, Chuk ja Gert, Chuk, siia, neljäkesi. Niin, teijä, annatte roosat pesti selga. Keskellä. Niin. Sama paali hoidmine, kuule. Teie, neljäkesi, hoiate paali siin zoonis. Et mina soovitan pigem võtta sellist formatsiooni nagu rombi. Et Henri on siin maale peal, Max siin, Gert tule siia keskellä, näiteks. Ja siis Märten, jah, et sul oleks variantid kuhu anda, ka sinna sinna või siis. Kaks vastast nüüd tuleb. Siit keskel lähevad kaks vastast siia. Teie ülesanne, hoida palli ja teie peate viima pall üle teise sinna zoonis. Okei? Okay? Aga teeme nii, et alguses õhust ei saa. Ainult maas. Aga. No kui nii veel sobib, aga õhust sõike tsenderdus sul on. No nii kerge on veel okei, okay, jah. Aga nagu siit. Jah, siit ei saa. Okei, okay, saite aru. Neli kaks tulevad peale. Ja need kaks, kes jäävad siin keskel, teie peate blokeerima sõttu. Te ei räägi oma vahele jutusta, vaid teie liigute siit ära. Nalas liigute ja üritate sõttu blokeerida. Kui palju? Seal vaata praegu, seal soodis. Artjom näiteks ja Sasha. Tam see kõrge. Stop. Ja Rasmus viib üle ja nii maas praegu. Ja maas tuleb jätta. Ja siis lähete teie. See on nii. Okei? Et forward. Только по земле. Только по земле переводить можно вверх нельзя. Пока что, поняли? Только низа. Я кукайся за палли. Сис. Кастрюйте вэлья. Это не X пункт. Это мулла. 2 пункт. Окей? А ты и са пункт. Ты и X. Твоя де палли. Окей, ару сада. Давай, дайте мне. Otsi Gerdis, Gerd pööra, jep, ja sööd, hästi olemas, ja Artjom saastutuda. Väljaastus pall. Oli, hea, tõe. Tuleb, jah, you go. Võibolla kiruti siia sentrumi edasi. Hästi, keera, info ka talle, maksile. Ei jää pääs. Super. Good job. Kaatalla, stop! Ma ei saa aru, miks te nii vaikselt olete. Kas te olete matemaatika tunnis praegu? No Marti oli täiesti eksi raske. Tule teed talle, ehme, viisad, eks sina, ma palun sinult, eks sina, sinult, eks sina, sinult. Ta on täiesti eksi, keerab, pista pilg üles, otsib sõidu, talle mõtlema. Ja teil ei pea raske olema ühte sinu. Kommunikeeri oma, et olete üks võistkond. Kui on nii hea võimalus üks teisele aidata, siis palun aita. On nii, Rasmus, nõus. Anna Henri. Go. Ja roosad täis tempoga, täis kiirusega täis pressi. Enrico, mängi seal, Sasha, grand. Avane, liigu, sul on vaba liikumine siin alal. Ei näe, Rasmus! Ei pea jõe ära peal olema. Ei näe! Jah, tal on ruum. Mängi. Mängi kohtunki näinud.
Yeah, got him on the team. Let's go. Yeah, what is it? What is it? Let's see. Можешь двигаться спокойно, можешь вообще в центр идти. Окей, Саш, пас мне, пас мне. Окей. Окей, все, валят. Здрасте, дела, бла-бла-бла-бла-бла. Ойка, супер, бойся. Kiira, ja süüda, hästi olemas. Artjom Sasse, davai. Teine äär. Ja keskele. Artjom, davai. Okei. Ei jää vahetada nendega. No jaa, pange. Okei, teie siis liigute siia ja teie liigute sinna. Jumu, ka tüse aaselt sai. Ovi, hattu. Võini siis jõudis natuke võtta. Vakad. Pois, teie siin alas võite liikuda vabalt, teil on vabad käed, et ei pea ainult siin Enrik olema. Ja sa võid Rasmusega kohad vahetada, tulla siin tulla seal ka. Täitsa vaba liikumine. Ole! Ole! Nii, te kolmis. Jah. Vaba. Nägi nüüd. Jah, teie blokeerite Enrico. Enrico ei seisi. Jälgid palli, kui palli liigub siia ääre peale. Siis saame siia. Panna täällä. Another side.